E aí pessoal, trazendo aqui com vocês mais um vídeo. E nesse vídeo eu vim refazer aquele desenho do Luffy Gear 5. Então já vai se inscrever no nosso canal, deixando o seu like e bora pro vídeo. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Teardrops on the floor. The pain is over. Feel the darkness take control. Darkness take control. Então pessoal, falando um pouco sobre esse desenho aqui, né, do Luffy Gear 5. Nesse exato momento vocês devem estar pensando: mas pequeno desenhista, por que você resolveu refazer esse desenho? A resposta é bem simples. Eu não gostei do resultado final daquele desenho. Naquele desenho eu tentei representar a perspectiva do personagem com o rosto dele mais próximo da câmera, mas no fim das contas essa tentativa não deu muito certo. Ainda assim eu guardei aquele desenho porque faz parte da história da minha evolução, mas ainda assim eu resolvi refazer aquele desenho. E ao invés de tentar arriscar na perspectiva, eu tentei melhorar um pouco mais a mistura de cor, luz e sombra e etc. Mas enfim, sobre esse desenho por hoje é só. Então agora bora voltar pro vídeo. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. My life destroyed. Life destroyed.
a superhero. Então pessoal, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de se inscrever no nosso canal e deixar o like nesse vídeo, valeu, fui!